Ikwamkele ndibulise apho kuwe estudio eCala. Ingabe unjani sisi wam? Olo msasazi ndiyaphila nami akho nto kunjani kuwe? Ndiyaphila Nkosi. Thank you so much for joining us. Siyabulela kakhulu ngokuba ke usiphe ithuba kunye nawe. Ndiyaqonda ukubana ngumvulo kwaye zezintsuku zempelanyanga inoba kuxakekile, kodwa it is also important to be visible, ingakumbi kwidolophu yaseCala njengosomashishini. Khasithele thuphe wethu uZizipho into yokubana ishishini eli ungene kulo nini, kwaye mhlawumbi before we get into our topic, ingabe mhlawumbi yintoni ekwenze into yokubana uqale ishishini eli lokupheka? Okay msasazi, mandithathe lithuba ndiphinde ndizibulisele kubaphulaphuli beVukani Community Radio. Lo uthethayo nguZizipho Mpatheni, umankwala uMabhukula, umamkhwanasi, intombi yalapha eCala kaloku apha kwezali kuthiwa zaseQhiba. Yes, ndiyintombi ke apho ekhulele efamini. UZizipho ke unendawo yakhe yokutya ebizwa ngoba Zizo's Delicious Food edume kakhulu ke apha kwi-social media kakhulu. Umankwali ke i-business uyiqale last year, first week December 2025. Yaqhuba ke till today. Yeah. Into endenzileyo ke sorry. Yes. Qhubekeka into endenze bandiqale ke le business kungaba kwemisebenzi ke ngoqomba awufuna ucaphamela ilanga cankwendlu. UThixo kundiphile ingqondo wandipha izandla, wandifundisa ke umakhulu wam bethunana ukupheka. Ndaqonda mandiqale ibhizinesi ukuze ndikwazi uphila. Ndiyaphila ke nangoku kuyaphileka. Mhlawumbi wena Zizipho ekubeni uliqalile eli shishini, ingabe mhlawumbi yintoni onothi iye yaguquka ebomini bakho, mhlawumbi in the environment lena yakho? Ingabe mhlawumbi zikhona izinto onozibalula onothi you know what, lena into iye yatshintsha after ndiqale ishishini? Mandibulele msasazi. Izinto ezitshintshileyo ebomini bam after ndiqale le ndawo yakwaZizo zininzi kakhulu. Ndiphinde ndakwazi uba ndaziwe nakwi-social media. Bendingengomntu we-social media ke mna ke bendizenzela nje uWhatsApp noFacebook qha. Kodwa ngoku after ndiqale le business yakwaZizo nabantu abandaziyo like uTaendi baseMthatho uze nenye bayithengisa kakhulu ibhizinesi yam. Nam ke ngoku izinto bendizidinga ndakwazi uzenzela. Like qophelwe ngumsebenzi, izinto zakho mhlawumbi zilapse, khange lapse after ndiqale ibhizinesi yakwaZizo, ndiye ndaqhubeka. No, inikisa umdla kakhulu Zizipho, ingakumbi ke ngoku lento ugqiba kuyimenshina that ubomi bakho buye batshintsha for the better, if I may put it like that. Mhlawumbi in terms of i-finances, umntu ongusomashishini ingabe mhlawumbi affecta njani into yokuba ungabi namsebenzi, okanye mhlawumbi ndifuna sizame ukuzobela umphulaphuli pha ekhaya, ingakumbi mhlawumbi naye othi nam ndiyakwazi upheka, nam ndingumntu mhlawumbi oshayi onguZizipho ebengekangeni kwi-social media, and now I have these things of ndizawuqala njani, ndizayifumana phi le mali, ndizawudinga malini. Take us through that whole process of deciding and actually saying into yobana hayi ndizawubeka imali ethile okanye kuya kwenzeka njani, because you have mentioned that uqale about December. So take us through your thought process during that time. All right, msasazi, mandibulele. Uqala kwami ibhizinesi bendinazo ii-savings anyana bendinazo ne. But ndazixelela le nto lena ndiyayifuna and izawukwenzeka kule mali, and enye imali izawuphuma kule mali ndizoyifumana kwaba bantu bam. Mind you ke siya ndinexhala into yobana ayiwana ndizawuxhaswa na eCala ngabantu baseCala. Uyayibona, ndinexhala kodwa nasixela mamankwali yenze le nto. Xa ufuna ukwenza ibhizinesi sube if unalo indlela yoba unayo imali, thatha imali, le mali unayo uthenge okuncinci. Indawo yam abantu abaninzi bayayazi uba ayinkulanga nakakhulu, kodwa into ephanga phakathi kuphuma into ezinkulu zodwa. Ndiyayithanda lana. Ndinento ethi if bekusithiwa mhlawumbi ndinekhonteyina mhlawumbi ye-40,000 maybe ibhizinesi ndingabi nayo, kodwa ngoku ndinomkhukhwana nje wam endiwenzileyo phaa wamhle,
undenzela imali kakhulu. Mna ke khange ndifumane funding ontoni nangona ndinayo ibhizinesi eregistered khange ndifumane ezi funding but ndenze imalana yam incinci kwaphuma le nto inkulu seyiphumile ngoku. Yes. You're mentioning something interesting, Zizipho, that Yes. you have registered ishishini lakho. However, i-funding into mhlawumbi into ongekafikeleli kuyo. Ngaphandleni mhlawumbi kwe-container lena, ingabe mhlawumbi izintoni ezinye ocinga into yokubana before uqale bekumele into yokubana mhlawumbi uye wanazo okanye uye wazikhangela mhlawumbi. I've seen that you had savings, you registered your business, wanayo nendawo mhlawumbi pha kumphulaphula ekhaya. Remember, we are trying also ubana sityhilele umphulaphuli ekhaya onawo nawo umdla wokuqala ishishini. Ingabe mhlawumbi izintoni ezinye onokuzilungiselela in order for you to be successful kwishishini lokupheka? Okay. Mandiqale kule ndawo yale business yam kule company yam i-registered ne. Ndinekhampani ebizwa ngoba yi-Imibongo Farming ne. Okay. Ndim ke i-CEO yala company ne. La company yakwa Imibongo Farming ibhizi into ne-farming, ndiyacaterisha, i-plumbing, yi-laundry, yi-cleaning, let's say mandithi ndithengela for apha eVukani bafuna i-stationery ndiyakwazi uzithenga ane. So ndazinceda kakhulu ke ngoba nekhampani registered because iyandisebenzela kakhulu. So ngunale Imibongo Farming ndibe nele ndawo yam yokutya. So ke Imibongo Farming le yona shame isakhangela i-funding ayikafumani i-funding kwi-catering iyamani ufumana pha napha because zonke i-documents ndinazo. No, it's interesting ukubona into yokubana awungosomashishini nje oye wavuka waqonda into yobana you know what makhe ndihambe ndiyopheka. The more I am trying to understand is that ungusomashishini who has ideas, who sees potential. Ingabe mhlawumbi umntu onothi afike ecala athi ufuna uqala ishishini njengokuba semaninzi la so wabalule mhlawumbi ingabe leliphi ishishini ocinga into yokubana lingayimpumelelo apho ecala? Oh, mna siya ndifuna ukuxoka. Uyakubona ukuvula indawo yokutya inemali. Why usitsho zi? Hayibona isisu mntasekhaya awusikolo ifuna ukutya okokoko uyayibo. So mna ndiyamcebisa umuntu osemakhaya okwazi especially okwazi upheka okanye ofuna ufunda upheka makayivule indawo yokutya abuze xa ingazi ba yezi wenze njani wena. Mna ndinamo nange information ndiza kunika information because nam ndinguzi ndinikwe information ngabangaphezulu kum. Because kwakule uba ndibe nekhampani bengazoba nayo ikhampani if bendivunjwa information but ndiye ndanayo ikhampani because ndiye ndancedwa ngabanye abantu ngoku kuyazisebenzela ndakwazi ucaterisha uba ndifake into zam ndifumane i-catering. Interesting. Now going back to incoko yethu benditshilo ndathi incoko yethu it speaks about the dynamics of running ishishini elithengisa ukutya okanye ke food handling business. Siyaqonda into yokubana ishishini eli lokuthengisa ukutya line compliance eninzi. Ngaphandleni nje kokuregisterisha kukho izinto ekufuneke zenziwe umzekelo ucoceko i-compliance mhlawumbi nangezinye izinto umzekelo kaloku kwindawo enokutya iyathanda ukuba nazo ii-insects nezinye izilwanyana nje ezincinci. So mhlawumbi ingabe into ekulula ukufikelela kuyo leyo ingakumbi kusomashishini osecala okanye mhlawumbi ise-challenge enkulu koosomashishini who are in the business of food? Kutya unyanzelekile uba uye kwi-training. Luckily last month ke besinoside besifikele ke phaa icala siyabulela kakhulu ngaloo nto leyo. So sizoba kune-training ezoba khona I think zoba khona apha kuJuly if I'm not mistaken apho khona sizotreyinwa into yobana xa ngumntu ophatha ukutya funeka usebenzise kanje nakanje nakanje. So usida ke uzawusinceda kuloo nto leyo nam ndinguZizo ndizobe ndilapho kuloo training leyo. Yes.
ibaluleke kakhulu kuba ndibonile into yobana banintsi oosomashishini abangenayo kule industry yokutya. Therefore it's important into yokubana wonke umntu angavaleleki kwithuba lokuba afumane uqeqesho when it comes to how do you handle food, mayicoceke kangakanani indawo yakho, kumele mhlawumbi useve abantu kwindawo enjani njalo njalo. Kodwa ke speaking of dynamics nenguqunguquko apha kwishishini lokutya, I know that wena Zizo abantu banayo into bana bakhethe masitsho when it comes to preference. Mosi zikho nje i-restaurants, they are there because people, they have different tastes, they have different preferences. Mhlawumbi have you ever come across into yokubana ufumane i-customer mhlawumbi igxeka okanye incoma indlela opheka ngayo okanye a certain dish mhlawumbi oyiphekayo, kwaye ingabe mhlawumbi loo nto, how did it affect you, whether it was good, whether it was bad? Yintombi yasecala edume ngesibindi, hayi ndiyasenza ke mntasekhaya isibindi yesi. But ngokwenza kwami isibindi apha ecala andilindelanga uba everyone makasithande isibindi sam. Abanye abantu abasithanda isibindi esibabayo, isibindi sakwaZizo siyababa. Kaloku mna ndikwanguye nodokotela webhabhalaza, uyayiqonda? So andilindelanga wonke umntu makasithande isibindi sakwaZizo. Omnye uzothi nobana hayi ngathi sinetyiwa kakhulu, ndiye ndizifumane ezo zinto ezo. Hayi siyababa, but ndibe ndisitsho even social media, I'm on TikTok, ba isibindi sakwaZizo guys siyababa. If ufuna isibindi singababiyo itsho kwa eli kwasekuseni uthi Zizo ndicela mna before ufake ezaa nto zakho ziqhothayo mntasekhaya undiphakele isibindi sam separate, uyayibona? So ndiyayenza loo, but if uye wafika ke sesibaba andinayo enye indlela because most yabantu endibenzela ukutya bathanda isibindi esibabayo. When it comes to ukutya kwecephe ke hayi akubaba ukutya kwecephe, iba yiloo nto ibaba, let's say isalsa iye ibabe, but bakhona ke baye bandilungisa uba yenza kanje, ndiye ndimamele ke ndenze ngolu hlobo abantu bacela ngalo, but ixesha elinintsi ke ngoku ndenza ngolu hlobo lam abantu abathanda ngalo. Ngaphandle kwesibindi wena Zizipho, ingabe mhlawumbi ziziphi ezinye izinto? I know that enye into endiyiqapheleyo apha in the food business is that abantu abaphekayo abayithandi laa nto yokubana qho uzawufika kusevwa into enye. Kukho esi style esitsha usifumanayo ngoku into yokubana hayi ngoMvulo kuphekwa into ethile, ngoLwesibini kuphekwa into ethile, njalo njalo. Mhlawumbi khasikrobisele into yokubana ingabe mhlawumbi imenyu yakho ijongeke kanjani, kwaye mhlawumbi if wena you are not using this kind of style, ingabe mhlawumbi sesiphi osisebenzisayo ukwenzela into yokubana nomntu phaa omameleyo ongumphulaphuli mhlawumbi nawe uyacinga into yobana mna ndizuyimela le nto, because it means that kuzawufuneka ndibe nee-ingredients ezingafaniyo xa ngoMvulo ndizawupheka enye into nangoLwesibini, njalo njalo. So wena eyakho ingabe mhlawumbi ime kanjani? Okay, mandibulele. Okay, masiqale apha kuqala. KwaZizo Delicious Food kwenziwa isibindi nelunch ne. Isibindi sakhona sesiyababa. Also siba nesalsa, isalsa ke isaladi ebabayo ne. Sibe khona ke nesonka samanzi, right? Ibe ilunch ke ngoku, ilunch yam seyitshintsha KwaZizo sinepapa, sinomngqusho, sine-rice ne. Sibe ne-beef, sibe ne-chicken. Let's say Monday ndiyayazi abantu bam banebhabhalaza, funeka isaladi yam at least Monday mayibe nesalsa phakathi ne. Then ii-veggies zibe yi-2. Ndiphinde ngoLwesibini ndenze enye isaladi. Andithi uba ndenze isalsa ngoMvulo ndawuza isalsa Monday till Friday, no, ayihambi njalo. Iisaladi zakwaZizo ziyatshintshatshintsha, even nee-veggies ziyatshintshatshintshwa, ihamba kanjalo yakwaZizo. Yes. No, inikisa umdla kakhulu. Ndiyacinga into ndisibonile nesasibindi ubana sisibindi esirhalelekayo kakhulu. Phulaphuli weVukani Community Radio, ngena phaa kuWhatsApp wethu, thumela umbuzo wakho 064-854-6398 ukwenzela into yokubana sizowukhawuleza sithi gqaba imibuzo phaya on WhatsApp. Ndiyafuna ke nokuba siyokroba phaya kuFacebook wethu, kodwa ke ngale mizuzwana nje makhe sibaleke sitsibe ngapha mphulaphuli.
Yo, what's crack-a-lack? This is Snoop Deal Double G. Rihanna. Kanye. Britney Spears. Hey, hey, this is Lady Gaga. I'm Eminem. Y'all, this is Nicki Minaj. Alicia Keys. Umanikho yakho oqonga imiphumo ukuyothenga kwesithathu ngento ibethube nambili emva kwemini uyakho impilo yesithathu noSylvia ngikuphathele i-essence of pain favorite frequencies. frequencies 90.6, 98.4, no 99.9. Queen Star. 90.6, Mickeyback. Cradle. 98.4, Omo. 99.9. Isikhululo sakho sasazela 24/7 akla. sibhalele ku-WhatsApp okanye usithumele i-voice note ku-064 854 6398 Ivukane FM ku-90.6 98.4 to 99.9. Right, mphulaphuli wevukani community radio masiyenze imizuzu yethu ibe ngamashumi 4 bethileke insimbi ka-12 o'clock. Ndicinga into yokubana sinemizuzwana nje ngaphansi kwemihlanu sizogqibezela incoko yethu kunye naye uzizipho into qha apha kwelam icala my things are very slow andikayofika naphaya kuFacebook kodwa ke kule mizuzwana nje zizipho ndiyafuna into yokubana sijonge phaya kwishishini lakho. You mentioned i-funding mhlawumbi ingabe kulula okanye ke kulula kangakanani ukufikelela kuba ishishini eli lifumane i-funding okanye mhlawumbi ingaba idolophu lena iyawuninika nani ngosomashishini ithuba lokuba nifikelele ekufumaneni ukusapotwa in terms of finance no-9 financial apha ke kumashishini wenu. Ndibulele msasazi. Andinothi msasazi kulula ufumana i-funding. But ke at least xa une-business oko ndiyayithetha le nto ebantwini abasondele apha kum. Xa une-business yiba ne-business e-registered iza kuncedisa. Awuzukwazi uyoqokoza koSIDA uthi ucela i-funding uzobuza uba uphi u-CSD wakho u-CIPC yonke laa nto uyayiba. So ndiyacela uba abantu babe nayo i-business, I mean i-business zabo zibe registered, right? Okay, at least le nto yakwaSIDA indincedile mna ibe khona i-meeting phaa because yonke le nto xa ufuna i-funding ndiyibuzile phaya. Yonke le nto xa ufuna i-funding kuthiwa ufuna u-CSD wakho yonke loo nto zonke ezo zinto mna ndinazo ne. So mna ndafaka le nto i-application yam ndasubmitha phaya ndaphola. So ndisalindile ke ngoku. So into yoba ne-business registered iyanceda kakhulu. Izenza lula noko izinto. I-funding yona ndizayifumana. Okay, ukuncedisana nje nomntu mhlambi osecala masithi ukude kakhulu edolophini ingabe mhlawumbi elithuba lithuba apho kuye kupapashwe kusasazwe khona kuthiwe ngemini ethile uSIDA uzawuba khona okanye iba mhlawumbi yigroup ethile ethi hayi sinosomashishini apha edolophini yizani ngemini ethile nebanga khanizowumamela kubo into yokubana zithini na izidingo zabo. How usomashishini lona ingakumbi ozawuba clueless ufikelela njani na kwi-information enjena so that naye azolufumana ithuba lokufumana i-training efana nale ne-information ye-funding? Oh, okay. Mandibulele. I-most into endayibona kulaa meeting sasikuyo phaa kwamasipala, i-most yabephaya ngabantu basedolophini, abantu basezilalini babengekho, uyabo. I think ke ngoku mna ngumsebenzi kamasipala ke into yoba makazame uba apapashele abantu basezilalini into yobana kuzoba nele meeting yakwaSIDA also izoba khona le nto nee-trainings, uyabo. Yes. So ndicinga uba ngumasipala ononcedisana naloo nto leyo. So that abasezilalini nabo bakwazi babeze bazomamela i-meeting uba iqhuba njani na. No, siyabulela kakhulu Zizipho ngexesha othe wasipha lona namhlanje kwaye sicinga into yokubana apha kule nkqubo yosomashishini uzawuba ngumntu noko oncedisa aba baza apha emva kwakho
oosomashishini ingakumbi ke abantu abatsha to assist them with information ingakumbi kuba kaloku eyona nto isibulalayo singabantu abatsha oosomashishini into yokubana umntu akanalo ulwazi ucinga nje ukuma phaya esitalatweni uthengise ugqibile uneshishini. So thank you so much ngexesha lakho, sibulele kakhulu ngokuba ke uye wasipha ithuba kunye nathi. Phulaphuli ke side sangena phaya kuFacebook wethu qha nje ndifuna ukubeka apha lento ukwenzela into yokuba ingazosilibazi ingazosiphazamisa Gxebe. Ngenele ke pha kuFacebook wethu abaphulaphuli ubonakele bhanqo uphaya eCraddock uthi ke Craddock is listening to you and Sisonke until the last minute #we move. Thank you so much bonakele, siyabulela kakhulu ke ngokuba ungene uhlale kunye nathi namhlanje enkqubeni, sibulele kakhulu. Ukanti ke uQueen V wakwaNdlovu, Sisonke enkqubeni till the last hour shapuke. Thank you so much Queen. Umzukisi Majali uthi ndikhona enkqubeni ndimamele ngomonde ndilapha eStackstrom molweni eliphaphu okanye ke kuthiwa kuse yeyi bethuna sendiyilibele kodwa ke molweni apho eStackstrom ndicinga into yokubana ke ikhona kodwa lalali kuthiwa ke kuse elithulu okanye elithuthu into ezinjalo kodwa molweni mzukisi, ndiyathemba into yokubana namhlanje imini emnandi kakhulu. Ubukiwe, hayi siya ndikhona enkqubeni ndihleli nawe ku-99.9 ubukiwe Scott eMhlanga. Molweni bethu eMhlanga, molweni eDodrect, molweni eNdwe. Ndiyathemba into yokubana namhlanje it is a beautiful day nangapho kwelo cala. Ndikhona enkqubeni ndimamele embekweni ngu-MC Record molo wethu record. Sandile Phanyeka upha eAuckland edutywa uthi ke upresent enkqubeni, sibulele kakhulu. Ndiyabona into yokubana ke zizipho asinayo imibuzo ngabaphulaphuli nje bayazichaza into yokubana bakunye nathi namhlanje, sibulele kubo, sibulele kwakuwe ngexesha lakho. Thank you so much for joining us. Thank you. Right, umphulaphuli weVukani Community Radio masibaleke sipha engomeni ithi ke ingoma ezawusincedisa into yokubana sikhaphe uzizipho isitha sama X uthi ke ngelinye ilanga. Masidibane phaya emizuzwini engamashumi 55 umphulaphuli.